Je visitais l'Europe, la Russie, l'Amérique. J'ai fait les Caraïbes, le Cap Nord et l'Afrique. Si je suis né en France, par heureuse providence, je sais bien aujourd'hui que c'est une grande chance. On me dit bien souvent que Dieu n'existe pas. Devant toutes ces églises, moi je ne comprends pas. Je dois bien reconnaître que la nuit et le jour, il existe partout un bon père d'amour. J'ai été baptisé, catholique confirmé. J'entends des gens me dire tout ça c'est du passé. Je crois en ce Jésus, fils de l'homme, fils de Dieu. On me dit que j'ai tort, je n'en crois pas mes yeux. N'en déplaise aux maçons, la France est catholique. Ses églises sont nombreuses, son histoire héroïque. On veut nous faire penser que Dieu n'existe plus. Car aujourd'hui en France, on ne le prie même plus. Voici venu le temps du réveil de la France. Voici venu le temps du réveil des Français. Je prends l'hostie glorieuse à genoux et en bouche. Je sens bien dans l'église que tout ça paraît louche. Exigeant comme je suis, j'exige des hosties blanches pour les prêtres qui célèbrent la messe du dimanche. Lorsque je prie Marie, ma mère immaculée, on me l'a dit absente depuis bien des années. Je me demande pourquoi dans tous ces sanctuaires s'agenouillent encore tous mes sœurs et mes frères. Quand je mets pour lui plaire mon habit de prière, on me prend pour Mammon ou bien pour Lucifer. On dit c'est une secte dont je serai le gourou. Moi qui n'ai plus d'amis, moi qui n'ai plus de sous. On oublie Saint-Rémy et Clovis, roi des Francs. Saint-Louis, Sainte-Jeanne d'Arc au profit de Satan. On oublie Sainte-Thérèse, on oublie Marthe Robin. Laissant place aux démons, faisant place aux malins. Voici venu le temps du réveil de la France. Voici venu le temps du réveil des Français. Fomenté par tous ceux qui voulaient sans façon imposer pour le monde leur fausse religion. C'est cette révolution qui tourne toujours en rond, qui depuis 200 ans n'a rien amené de bon. Il y a un temps pour tout, maintenant ça suffit. Tous nos faux présidents doivent rendre leurs habits. L'Eucharistie vivante, c'est le pain et le vin. La République est morte, vive le roi divin. Le bon peuple français, celui silencieux, va rejeter dehors tous ces grands prétentieux qui prétendent gouverner sans même l'aval de Dieu. Et on fait de la France un pays malheureux. Rendez-moi ma patrie, rendez-moi mes amis. C'est au
dernier chrétien que je m'adresse ici. Ma terre est trop chrétienne pour être dévastée par ceux qui veulent toujours venir pour l'infiltrer. Voici venu le temps du réveil de la France. Voici venu le temps du réveil des Français. Ma terre devenue païenne s'est trop faite envahir par tous ceux qui voudraient venir nous la détruire. Devant l'événement, j'ai repris ma guitare. De chanteur engagé, il n'est jamais trop tard. C'est le temps maintenant du grand chambardement. C'est le temps maintenant du second avènement. Ces derniers temps qui courent n'augurent rien de bon. La colère du Père a trouvé sa raison. Voici venu le temps du réveil de la France. Voici venu le temps du réveil des Français. Voici venu le temps du réveil de la France. Voici venu le temps du réveil des Français.